yawng ngwi pyaw nga u ga. KBC nsen, Muna Online TV mungga hpe hkap madat hkam la nga ai nu wa Wunpawng sha ni yawng, Karai Kasang a chyeju kata hta ngwi pyaw nga u ga. Dai na na ten hta e, Karai Kasang a mungga hte garan kachyan na matu aten lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Shawng nnan Karai Kasang a sung htum ai mungga Chyum laika hpe shawng hti na re. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun ai laika, daw kaba 5, daw kaji 15 kaw na 17. Dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, azin ayang myit yu nga mu. Hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai rai nna, angawk angak re ai ni hkum tai mi, dai Madu a myit ra ai lam hpa rai nga ai gaw, chye ginhka nga mu. Ndai chyum mungga hta lakap nna, ndai chyum mungga hta rawng nga ai hte maren, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga ga, ngu na dai na na mungga hpe ga baw dat mayu ai. Anhte hpe Karai Kasang jaw da ai nhtoi aten kadun mi hpe gara hku hkap la sak hkrung nga ga ai kun? Shinggyim masha yawng hpe Karai Kasang gaw shi shara hte shi asung shang na hku na hpan da nga ai. Ndai Ehpesu laika daw kaba 5, daw kaji 15 kaw na 17 hpe hti yu ai re shaloi, masha amyu hpan lahkawng a lam hpe e anhte mu lu ga ai. Langai mi gaw hpaji rawng ai masha nga nna, kaga langai mi gaw angawk ai masha ngu na tsun da nga ai. Shinggyim masha gaw shangai wa ai lam hta lata la na lam n nga ai hku re. Hpaji rawng ai hku na shangai wa ai, angawk ai hku na shangai wa ai ngu lam n nga ai. Rai timung, asak hkrung lam hpe gaw lata la mai nga ai hku re. Tsun mayu ai gaw, hpaji rawng chyalu shangai wa ai ngu n nga ai, angawk chyalu shangai wa ai ngu ai n nga ai re ai. Tinang lata la sak hkrung ai lam chyu sha rai nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga u, angawk ai ni zawn hkum tai nga mu, nga nna tsun nga ai. Israela ni hpe mayam prat kaw nna woi shalawt wu la wa ai Mawshe gaw, dinghta asak hkrung lam hta shaning 120 ning tup shi asak hkrung lai wa sai re. Shi a shawng daw na 40 ning hpe Hparao shayi sha a kasha hku nna, hkawhkam shadang sha hku nna shi asak hkrung lai wa sai. Bai na, 40 ning hpe gaw, hprawng hkawm ai masha hku nna Sina mali makau grup yin kaw e shi sagu rem let asak hkrung lai wa sai. Ngam ai shaning 40 ning hpe gaw, Karai Kasang e shangun dat ai hku nna, Egutu mung na mayam tai nga ai amyu sha ni hpe shalawt la na matu, share ninghkring kaba hku nna shi asak hkrung lai wa sai re. Rai timung, shi gaw Karai Kasang n dat da ai, ga shaka da ai mungdan de shang lu na ahkang shi n lu la ai re ai. Shi a nhtoi aten ni a lam hpe shi sumru yu nna, shi ka da ai shakawn kungdawn 90 kaw e shi a akyu hpyi ga hta, Karai Kasang gaw mahkra hpe lajang hpajang taw nga ai wa re hpe shi chye na hkam la ai lam, shinggyim masha a asak hkrung lam hta mai kaja ai hpe galaw let, asak hkrung ra ai lam ni hpe shi a akyu hpyi ga ndai hta shi ka da hpe mu lu ai. Dai hte maren, Kasa laika daw kaba 13 daw kaji 36 hta, Dawi a lam hpe mung ning nga tsun da hku re. Dawi mung shi a prat hta Karai Kasang ra ai hku sak hkrung ngut ai hpang, kaji kawa ni hpe tawn da ai kaw hten byak ai hkrum sai, nga na tsun da nga ai. Shinggyim masha hpe jaw da ai aten kadun ni hta e, shinggyim masha hku na lata la chye na asak hkrung ai gaw, kaja ai lam hta e lata la let asak hkrung na matu rai nga ai. Dai majaw, hpaji rawng ai sak hkrung lam ngu ai gaw, nambat langai hta, Karai Kasang sharawng awng ai hku hte shi hpe shagrau shatsaw ai asak hkrung lam rai nga ai. Karai Kasang sharawng awng ai sak hkrung lam ngu ai gaw, nhtoi hta sak hkrung ai lam hpe tsun nga ai. Ehpesu daw kaba 5 daw kaji 10 hta, kaning rai nme law, nhtoi a asi gaw mai kaja ai, dinghpring ai hte tengman ai hkrai rai nga ai, nga ai. Sak hkrung lam mahkra hta nhtoi a asi si ai ni anhte tai ra nga ga ai. Dai hte maren, 1 Korinhtu daw kaba 10 daw kaji 31 hta, nanhte sha timung, lu timung, hpa galaw timung, nga manga hte hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam let galaw nga u, nga na tsun ai. Karai Kasang sharawng awng ai asak hkrung lam gaw, tinang ra ai lam hpe shagawm kau nna, Karai Kasang tsawra ai lam hta e, Karai Kasang ra ai lam hpe tam let sak hkrung ai hpe tsun ai rai nga ai. Nambat lahkawng hta e, hpaji rawng ai sak hkrung lam ngu ai gaw, Karai Kasang hte grau ni htep ai hku na asak hkrung ai hpe tsun nga ai. Karai Kasang hpe anhte a myi hte n mu lu ga ai. Rai timung, shi hpe chye lu na lam langai mi nga ai. Dai gaw, Chyum mungga rai nga ai. Chyum laika hpe grau hti ai wa, grau hkaja ai wa, Chyum laika hpe grau nna sawk hkaja ai masha gaw, Karai Kasang hte grau ni htep ai hku na asak hkrung lu ai hku re. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang gaw anhte hpe shani shagu na asak hkrung lam hta, Chyum mungga hku nna shi anhte hpe shaga nga ai re ai. Dai majaw Karai Kasang a nsen hpe na lu na matu, anhte a asak hkrung lam ni gaw, Chyum laika hpe hti let, Chyum laika hpe hkaja let, Chyum laika a matsun hpe hkan let sak hkrung ai lam hpe tsun nga ai. Nambat masum ngu na hta, hpaji rawng ai hku nna sak hkrung ai lam ngu ai gaw, Karai Kasang a arawn asam hte bung pre ai hku na sak hkrung ai lam hpe tsun ai re. 1 Petru daw kaba 1, daw kaji 14 kaw na 16 hta, nanhte mung madat mara ai ma zawn rai nga let, nanhte garai n chye ai aten na shawng na myit marin kau ai hte hpe, ya n hkan dagraw ai sha, nanhte hpe shaga la ai wa gaw chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung arawn alai shagu hta chyoi pra nga mu. Kaning rai nme law, ngai chyoi pra nga nngai majaw, nanhte mung chyoi pra nga myit dai, nga ai hte maren, shawng na n san n seng ai anhte a asak hkrung lam mahkra hpe galai shai kau nna, Karai Kasang hte bung pre ai hku na san seng ai chyoi pra ai arawn atsam hpe dagraw let sak hkrung ai lam hpe tsun ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, hpaji rawng ai ni a asak hkrung lam gaw, dinghta shinggyim uhpawng kata kaw ru tsang tsin-yam amyu myu hkrum hkra wa ai ten hta rai timung, galoi mung hten za mat ai, hten byak mat ai, kadawng mat ai ngu ai lam n nga ai re. Shi a asak hkrung lam hpe shi gaw galoi mung bai shadaw shalan lu ai, shangang shakang lu ai, agung alau hpe lai di let asak hkrung lu ai lam rai nga ai. Angawk ai ni a asak hkrung lam chyawm me gaw dai zawn n rai nga ai. Angawk angak re ai ni gaw Madu Yesu Hkristu a mungga hta tsun ai, n shangai wa ai pyi gaw grau kaja nga ai, nga na tsun da nga sai hte maren, angawk ai ni a asak hkrung lam hpe anhte ni kau da nna, hpaji rawng ai asak hkrung lam de hkawm sa ra ga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe nsin ngu ai n chye n chyang ai kaw na, angawk angak re ai kaw na, n san n seng ai kaw na, shi a chyeju hte dai shi a mauhpa nhtoi de woi wa sai hte maren, anhte gaw dai nhtoi hta e asak hkrung ai ni, dai nhtoi a kashu kasha ni tai let, anhte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng.